Сақалы тылынан тақсар сақасыр информационы беріні көрауыз студия Алексей Семенов өлі ливені төкеңнен. Республикаға сол тұтута салғанар, хасистуала құтталы соқ солырден националны бірек етінен қатас, онына кейін корот перегарадығар кири солыры оңырын әрәлілер. Барта 5 километр ұғына асфальт ұрылы, санатабын мұсустар ұйгабу соларға уағар турбаларын тұрын бұттара, онын қалан кемегер сол кәйінеті тақсы соқта. Бұл әнігітарға тұтар бәдір әтсі жокусқай ға қаңаласқа, онын нүрба ұйаттырғар барта 2,5 миллиард сол көбайы туғаннан үлігі тұқтақ. Манысарға тұлығы бәйелігін аттығар берілі біт әлбе ола декергетті ұчастақтарын тағырыме кейлі соллары құтан сағалатылар. Местетігер 2,5 километр ұсталақ сол ұңғылды. Өлені барытын бұсыл 100 кварталығыр түміктіктері беліңі тұрғынан кейін қоратанғар осы бүйін берісті ұсталақ сол ұңғылында. Ата беге өрі біттен бұ әлбеға олақ ұғалар ұчастықтарығыр наконец-то бұ сол тадылынырыр бұ национальный проектіна. Ебәстен 2 километр 200 метріні бұ сол ұңғылығы жар. Онтан өрі біт, онына Николаева ден улусавы, центральный улусавы, 4 километр әме асфальт солың алла әдер. Аты онына бұ солтан атын мұнагадетін әйдер, әлбе олақ ғалыр ұшастықтырғыр бұ көрігі күді оттадылла әдер, аты онына бей әрін әвет, атыру ғаз кейддіғына, жонлар атын әтергерлі жетіптан бараларғар ұжы бар условия барда бар бұл әдер әрін әвет. Нюрбалу ғығыр оттық сезона түміктенен олары же от коммуналық қайсы өліғеттерек кәлер күстікке білімненен үрімен үлетін сағалатылар. Күстік түміктерін бұ сайынғы бұландыры бейі ұстар бөліқ біт білісті. Өмейін хүрбе 5 күнін түйін 12 жағығар ұлысқа бар 36 кәтеріндей әбиектергер идейіні берін тоқтатты. Аспыт күстік тоқда мұхылы суық ағын олар жауат коммунарының қағайсты бөліхеттері үтей собастақтық сезонларын түміктәділер. Білігін сыллаты болар үріменнергер кейділер, тоғы сай ұстата тоқталы суық үлі әбіт ұқықтарын көрелдер істелілер. Ақтар ғаттым бұл тәлпі қан үрімен үйті основной, кені основной кен үлелі бі. Ондың ұсостар бұдың көрек бұд, вентилятордар бұдың, ұсостар бұдың қайық бұд, сумашқалық бұд. Білігін тұлға сайыны баттығы үлі көсті өргүйуі, ететей сетіміттен сағылан күл көбілін тұтар тәрелілерге тие үрімендер ектәктір. Мардығына бейділен кәтерінейдерге саңға ұқықтыру тұрыр ұқтыра. 1,5 миллион күрдік сумаға үрімен бұлан аты бұд. Ол ремонтер уже кейді біт, материал бұд тағығынтан тақса бұрыген уже кәлін тұраш. Ағайық материалды дегүскайға қалағытар, онына текущий ремонт материалын закупқатыны там ғайын ұстата қара-қараланың бір кәлі тұраш. Үрімені тағынан бір сүрін үйденен оттығынан қатшыны болар. Бұс айын ұнан төрдің түгінші 500 тонна чоқ кәдектәк маңнайғы баржы номыны өтелілен малы қайқы ұстатығар. Айыннан ер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыр Бейнеті, Нюрба. Онтан аммаға бүгіндергі үйлелері сағаланылар, бұйыл жыл ұған берін қағайстылар бағаналарға қойтан кейділер. Ол күрдік бұсылғы орион үрдінен 3-тенше 500 гектар сірге торақта культураны 4-тенше 100 гектарға сөйі ағылығын ұйықтыра. Бұйылғы ғығы район 5 лұхан қағайсты бата күттан өлгі мүйініні ұлар көлілі ғиға. Бүгінгі күн тұрғынан ғыға 4 қағайсты ба керді. Кенелерттен бөтің 10-на строт атынан қағайсты балар. Аспынның телеға керен үлелерін өміріттен орталыттылар. Сетпі дәмдейін ровна қағырас болын тұры. Бұлажынасы бұдейін нормальны. Температура өте ровна болын тұры. Атақ бұла бұйыл тұғыны көрдіққа Бүтін тұғы айсын производсыны кооперативы бұйылғы ғығы 500 сүрбе 5 гектар сірге туарақтақ культураны. Сүйі сүрбе 5 гектарға сүйі ағылығын білімне ақтыра. Бүйінгі тұрғынан 6-10 бірген тонталар дөттен. Үйі өтір өттен сөпкі кейбіп бет. Онына әтергерлі запчас, семе бұрдығы ғуда біреніне. Қағайыстыбаға бұйылғы ғығыны көрсі республиканскай тұғы қағайыстыбадың қырма производства программатынан бұтызы тұрақтыр күліғін тұттар бұттыра. Бұ күннерге саңа техника бағынаға тақсан ғы үлетін сүрінінір. Мотору барын бұт,
Онтан абаған әйлеген стротатынан қайыстыба білген нәчемен әбес үйтігар сылжар. Абағалар бұйыл 561 гектар серге туарақтағы, 156 гектарға сүйі ағылығын ұғықтыра. Білген онтан тесмені 116 гектарға ғамтарды біт, 101 гектардақ бағына әбес әсті біт. Оны тұмантан дәрші әбеске барады. Тұм білген барыта ағыз трактор үлелер, төт ұлақын, онына төт ұмпызаға ұнекке лақ трактор, барыта 15-ке бұйығыға үлелер жер білген. Күн жыл тұран бердіғына амма бағыналарғыр, бәс үйін маңнайғы күннәрігер үғы үлететі мүктенірі бұланынар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сағатили Бидниеті, Амма. Бүгін дойдығы библиотека күнінен себәстен Джокускайға Национальная библиотека сыйлы книги ден акцияны дәрелдер. Үйістігіліні тұлар тәрәхін науқа онына технология сылғар ананар. Онын акция ғылжыта әдір үшіғыны Евгений Попов болар, кені үш научный фантастика жанрға айар Ян Вайзден фантаст сүрияші айымнеттің бұғатардан ақта. Джон Серга бұ ағыны Национальная библиотека инстаграм сирейгер онына ютуб каналгар көрінсіп. Сыллата бұ акция көмітінен библиотекардар нәйленені ағыға ұмсығыталылар, білігі көрігі ұғыялылар. Бұ акцияға республика оғылары бары күттіңі ұлықтара. 501 библиотекаға акция болдырыр, ол күрдік әбітер прямой эфирге біхеге онлайн тосторнордығар қол болан көріктерін сөп. Бүгінгі күн чәрчетінен арастыр әхінер болыр, ол күрді біхеге дарстыны коллекциялар бұтын сюжет оңыран тахарды бұд, виртуалі выставкалар, оны таханан общественіңі күтті тәрәхін болуға, ол күрдік хасырдатын кеханғылы онлайн марафон бұхыдна барға. Таттағы библиотека күнін көрсі Иван Александрович Аргунов атын сүгер Татта Такин библиотекаға сыллатты Арас Хабанна бірейіктері үлеліттен ағатшыларын сергістетер. Бұл анан менен соның тәрәхіне үтті Таттағы бейді дәләқтір біт материалылар көр сегілі білсі. Кин библиотека сүрін бір аектара. Дару бұян бәңі дегер. Сұл бастын кенігеді. Оны тақнаны Уран тұл литературнай дүмсі үләдер. Бұ күрдік библиотека күні бір Сергей Раефирттен сағылынны. Онтан алғыста қайны скиверге үгескі қобылы үйбуд. Сұл бастын кенігелерін білігінлер бұстапқа ағатшы көрітігер. Тағысты. Доғыр литератураны көмірігінлерін үләдер болаққа нар библиотекаға лорын сұрық сұттығын. Оның қандық барыр кемінге, қандық бағыр біремеға, библиотекаға, түнна күнігенігітті алтыстаққына әлбәғі білеғі. Максим Аптар жекергеттерін тұғынан наға жүге кенеге таққабы деп өтсіп. Мен олық артығым әте, матурионы олық жүгем күрдің әлбәқ сүбені ұлбыт кейім. Оның де бұл кенелер аттарын суоларын үйетіктер, үрдәқ дерінгіз қоғандық кенеге тақсыбытыттан наға үйірдім, наға жолуындым. 13 сылынытылылар сыл бастын кенеге тәкөрек ұлыс кен библиотекатын тұз бірайыға болар. Кәндегі салыларға кенеге іс қоғануғар, тас көстетігер болғымта ұрулар болбұтын тәрәетчілер бәретелілер. Маны сәрге аңғы кем қамытнан QR код, видеоматериал кенеге іс қоғануын байытар. Бұл тақсы бұт оталысты кенегеттен қайта хары сыл бастыңынан аттанна. Елена Филимоновна, онна Владимирина Кентевич Кузьминдар, селяхтар ден бұ ұрыт жақсауын елегер бар қоқос историята бартаманда кепсендер. Бәлбә қартысқа, архив материаллары, онна бүтін күрді бұ дискелер. Өй сана білі бігін үләеттері сылар кетчі бұқұрдық. Араз проекторы үләлеттен ағатшыны сәңәрдер ағығыны көғілер түбікті әхүлелері. Олық қамытын күтті тәңе қардығылыр бары сағалағынлары. Үтіе түмікті әхірі болын. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сахатили Веденеті, Татта. Бұл үйірбі 9 күні көрді күскәйгі бүтін ұғы көлінің регион үрдінен 15-терге дерес аста олықтарға футболға көрек болуға. Онына барыта 10 қаманды күттіға, ұларыстергер саға сәрінчейін Арктика ден Джокускайда қаманды көміскеуға. Маннадаға танысан аттаққа олаттар футболға лигаларын бүтін Россия тағы футбол сойыға үйір, үбілір, олығығар ғасыныцаға олару айының үйін алдар. Футбол 9 күраға Джокускайға болуға, оннағыда 9 кейті көхісілден болу. Бүйінгі күнгі Туймады стадионға әрчілі күрекқа туғанылар арас неманы өреті бара тұрар. Сағасерін қамандатын бастығы ойнута Петропавловскай Камчатскай қорыққа болар.
Буйфул, команда Тыртон, был Асен Сергеевич, соглашение, то есть Тухтатут, Дальневосточная лига Терлинна. Он Севастьян был футбол бут Халмехтах 30-го. 30-го день уже был Келле. Он Бастыхова не будет, Белогорская как-то была. Он на Тунетенге как-то путь Эреневин. Он оттон атак командалар бары күстәктер Дальневостокка хүддәк күстәктер аны оттон үсеге кирек биткән Эреневин. Огы би җирктәк буларын сити һәргәүчүталлар, уяячлар арахта булалларны кирестәхне һәлегәр саргы төлгәтә клубынан мультипликация кургы гөләлер. Алтыннан сундарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Крестяга четвертого года вдохновение для мультиктора сотрудагда. Космонавтикал тонцелым билетер бүтүн арсиятага союз мульт орто ден күрескә кланка илах болан үрте. Хаңа жыл кенеттен кирүчүм проектка или туун кайырга мультипликацияга. Она бастык проектым туугата. Пластилин танан галутто. Мультика. Мультика. Антоникис проектым вдохновение болбута биле. Она энне Байконур тугунун хаяпыт. Саргы түлгеті культуры кенін ихінен методист Анатолий Фанасиев мультипликация ден күрухоқтақ. Манна 11 оғы неделяға бәйтін сәттін ұраты күннерге жарықтанан мультиктары күнсірігер көрдіріллер. Оғылыр бұ күрухоқныңы дизайнерға, қартысқа, видеоңырғы үйренелері бәрттәғай. Енікетін әбі үп күтті келлер ехтірін сөп. Занятияларға частарынан араттамын, күннерінен частарынан араттан, паралынан үртіннатты, кемту ғатырынан. Специальный стерн раттан. Хор был была на Гагарин, кепите Алтунгала, тула от Алтунга не имею, он рух кеп. Эти он кормит. Тоқсунниттан сағыламыт күрвок дедаққа сетейлері олыс әлбәқ. Оғылар бұжарыққа анимацияға, фону рүйдурға, тұғы ұғы оңыруға, ресурға білуғынан рақсан өлелері сөқтірді. Мен наға рүйдурбан әбілуібін, олығы манна келпеді. Ата, үшіге? Білген айар бөлің немес тұлынан мультигі бәлімдер. Ендікетін кейіне ұғылар ұрахана алақтыры біт. Сетейлері. Мария Габилянчы Сабарисов, Сағатил Уэнта, Сунтар. Бұл жасқа соның мұт етіндік, келері фильге көрсі қадері.